El árbol de la noche triste. La noche caía sobre Tenochtitlán como un sudario húmedo y pesado. Los tambores de guerra ya no resonaban, y el río, teñido de sangre, parecía murmurar lamentos que solo él podía escuchar. Hernán Cortés se detenía sobre la calzada hundida, con los pies empapados de barro y sangre, observando a los suyos desaparecer entre el caos, entre cadáveres de españoles y mexicas por igual. Su corazón latía con un dolor desconocido, una presión que no era solo física, sentía que el mundo entero lo juzgaba. Se apoyó contra un ahuehuete, ese árbol venerable que había visto pasar siglos de sol y lluvia, y lloró. No como un general vencido, sino como un hombre que sentía cada muerte como si fuera propia. Sus lágrimas no caían solo por la derrota, sino por la memoria de cada orden, de cada traición, de cada vida que había permitido extinguir. Al principio creyó que el llanto era alivio, pero pronto percibió que algo lo escuchaba. Un susurro entre las hojas, un aroma a tierra quemada y agua estancada que penetraba su nariz y garganta. Primero fueron sombras fugaces, entre los cuerpos de los soldados. Luego figuras más definidas, los mexicas que había visto caer, rostros familiares de niños y mujeres que jamás olvidaría, avanzando entre el barro como si la muerte misma los hubiera devuelto. Sus ojos eran pozos negros, y al mirarlo, Hernán sintió un frío que le recorría la médula. Cada paso que daba hacia atrás sobre la calzada hundida lo acercaba a un vértigo invisible. El mundo se deformaba, los cuerpos parecían estirarse, gritar sin sonido. El ahuehuete bajo el que se apoyaba se transformó en un esqueleto viviente, con raíces que se movían como tentáculos, abrazando sus piernas. Sus lágrimas se tornaron negras y densas, goteando sobre los muertos y sobre la tierra, como tinta que contaba su propia condena. Intentó gritar, pero su voz se quebró en un eco que solo él escuchaba. Todo lo que toqué se corrompió, todo lo que amé fue destruido. Caminó entre la ciudad herida, cada casa, cada templo, cada altar le susurraba nombres que él había olvidado o que había decidido borrar de su memoria. Cada recuerdo era un cuchillo invisible, Cholula, los saqueos, los sacrificios que había presenciado y callado, las traiciones que había cometido bajo bandera de conquista. El lago parecía alzarse, su agua cubierta de cuerpos arrastrados como si fueran fantasmas flotantes que lo reclamaban. Intentó resistirse, gritar, correr, pero cada movimiento lo llevaba más profundo a un laberinto que no tenía salida. Vio a sus soldados ahogarse una y otra vez, hundirse en el lodo, y cada rostro perdido le devolvía la culpa con precisión quirúrgica. Comenzó a escuchar palabras en náhuatl, acusaciones, reproches que ningún oído humano podría entender, pero que él percibía con claridad. Tus manos llevan nuestra sangre, tu corazón nos condena. La realidad se volvió líquida, los cuerpos, agua, los árboles, esqueletos, el aire, un aliento caliente que olía a ceniza y muerte. Intentó huir, subió a un bote que ya no flotaba, el río se transformó en un abismo, y los brazos de los muertos lo agarraban, arrastrándolo bajo la superficie. Cada brazada era inútil, el agua lo rechazaba y al mismo tiempo lo engullía. Se vio envuelto en túneles oscuros que se extendían más allá de la visión, túneles hechos de obsidiana, barro y hueso. Allí, entre paredes que respiraban, escuchó el canto de Mictlantecutli, el señor de la muerte, susurrándole secretos que ningún mortal debería conocer, el fin de los vivos, el juicio de los muertos, la eternidad que no tenía piedad. Cortés comenzó a sentir que su carne se deshacía, que su cuerpo era solo una máscara que la oscuridad podía arrastrar. Cada recuerdo, cada culpa, cada lágrima, se unió en una marea negra que lo consumía. Intentó aferrarse a su espada, a su gloria pasada, a los nombres que había registrado en su diario, pero nada pudo resistir la fuerza que lo arrastraba hacia el vacío. Su mente se fracturaba en 1000 espejos, soldados muertos, aliados traicionados, ciudades quemadas, templos saqueados. Todo clamaba justicia, y todo clamaba su fin. Sintió que atravesaba el umbral, la luz se extinguía, la respiración se volvía imposible, y el tiempo mismo se plegaba. Escuchó un coro de voces que lo llamaban, voces de los muertos y de los que aún vivían, mezcladas en un crescendo de desesperación. Las raíces del ahuehuete, las olas del lago, los fantasmas de sus soldados y enemigos, todos convergían en un solo tirón. El mundo conocido desapareció. Y entonces llegó al Mictlán. No había fuego, no había cielo, no había tierra. Solo un vacío profundo, negro como la obsidiana, cubierto de ceniza, donde sombras gigantes se retorcían y se arrastraban. Cortés sintió que su alma era un hilo flotante que los brazos de la muerte podían desgarrar a voluntad. Mictlantecutli apareció ante él, más alto que cualquier hombre, con ojos que eran abismos, y le mostró todas las vidas que había destruido, todas las ciudades que había tocado con su ambición. Cada escena era un golpe,
cada visión un martillazo en su mente. Intentó hablar, pedir clemencia, llorar. Sus lágrimas eran fuego que ardía sin consuelo. Sus gritos eran absorbidos por el vacío. Mictlantecutli extendió sus manos de hueso, y Cortés fue arrastrado hacia la profundidad absoluta, donde cada instante de su vida se repetía y se fragmentaba, donde la gloria se transformaba en desolación, y la victoria en condena. Nunca más habría amanecer para él, nunca más habría tierra firme. Solo la eternidad del Mictlán, un juicio sin fin, donde cada recuerdo se convertía en tormento y cada pensamiento en grito mudo. Así desapareció Hernán Cortés, no en la historia que los hombres recordarían, sino en los confines del inframundo mexica, arrastrado por la culpa, la memoria y la oscuridad. Allí quedó, sin final ni principio, una sombra de lo que fue, condenada a observar y sentir todo lo que había destruido, por siempre. El mundo de los vivos siguió, ignorante de que su conquistador más famoso había encontrado su castigo definitivo, una eternidad de horror, culpa y silencio. Suscríbete a mi canal de YouTube Madryn More Creepypastas y sigue mi podcast en Spotify con el mismo nombre. O búscame en TikTok como Olivers205.